Gloria a Dios. Aleluya. Gracias. Hoy vengo ante ti. Lleno de gratitud, amado Yahweh, oh mi amado Yahweh, hoy vengo ante ti, un corazón, amado Yahweh, oh mi amado Yahweh, tú me has levantado, tú me has levantado, tú me has sanado, tú me has sanado, tú me has sostenido. Y tú me has sostenido. Tú eres mi roé. Oh, Yahweh es mi roé. Hoy vengo ante ti. Oh, Jesús, te entrego mi corazón, Yahweh. Oh, sí, Yahweh, sí, Jehová. Sí, Yahweh, te lo entrego por completo. Lleno de gratitud. Vengo agradecida delante de tu presencia. Y así como el salmista se humillaba delante de tu presencia con un corazón contrito, humillado, en arrepentimiento, pidiendo purificación en esa plegaria que hacía el salmista, el rey, el dulce cantor David, en el Tejilín 51, Salmo 51. Ten piedad de mí, oh Dios, conforme a tu misericordia. Conforme a la multitud de tus piedades, borra mis rebeliones. Lávame más y más de mi maldad y límpiame de mi pecado. Porque yo reconozco mis rebeliones y mi pecado está siempre delante de mí. Contra ti solo he pecado y he hecho lo malo delante de tus ojos. Para que seas reconocido justo en tu palabra y tenido por puro en tu juicio. He aquí el amaldecido formado y en pecado me concibió mi madre. He aquí tú amas la verdad en lo íntimo, en lo secreto, me has hecho comprender sabiduría. Purifícame con hisopo y seré limpio. Lávame y seré más blanco que la nieve. Hazme oír gozo y alegría y se recreará los huesos que has abatido. Esconde tu rostro de mis pecados y borra todas mis maldades. Crea en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. No me eches delante de ti y no quites de mí tu santo espíritu. Vuélveme el gozo de tu salvación. Espíritu noble me sustente. Entonces enseñaré a los transgresores tus caminos y los pecadores se convertirán a ti. Líbrame de homicidios, oh Dios, Dios de mi salvación, encantará mi lengua tu justicia. Señor, abre mis labios y publicará mi boca tu alabanza. Porque no quieres sacrificio que yo lo daría, no quieres holocausto. Los sacrificios de Dios son el espíritu quebrantado y al corazón contrito humillado no desprecias tu Dios. Haz bien con tu benevolencia, Sión, edifica los muros de Jerusalén. Entonces te agradarán los sacrificios de justicia, el holocausto, ofrenda todo quemada. Entonces ofrecerán becerros sobre tu altar. Padre, estamos delante de tu presencia, dándote gracias, Dios mío, en esta hora, Padre, que tú nos has regalado.
Te alabamos y te glorificamos. Presentamos este altar de oración, Padre amado. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Cree en mí, oh Dios, un corazón limpio y renueva un espíritu recto dentro de mí. Gracias, Padre. Gracias por tus promesas. Gracias, Dios mío, porque nos presentamos delante de tu presencia. Gracias porque reconocemos que te necesitamos día tras día. Gracias porque por medio de este altar tú haces conforme quieras hacer. Te pido, Dios mío, que tú te glorifiques, Padre. Que aquellos que necesitan fuerza reciban la fuerza. Este es el día que usted nos ha regalado, nos ha otorgado. En medio de todo lo que podamos estar atravesando, miremos hacia el blanco, que todavía hay esperanza, que todavía nos levanta, que todavía nos fortalece, que todavía nos dice camina, que todavía te dice yo te escogí, yo te separé, yo te escogí. Aleluya. Abba, Shabba, Leva. Anda, por amor eterno, Él nos sostiene, Él nos sustenta, Él nos levanta. Gracias, Dios. Oh Dios, sálvame por tu nombre y con tu poder defiéndeme, oh Dios. Oye mi oración y escucha las razones de mi boca, porque extraños se han levantado contra mí. Hombres violentos buscan mi vida, no han puesto a Dios delante de sí. He aquí que Dios es el que me ayuda, el Señor está con los que sostiene mi vida. Él devolverá el mal a mis enemigos. Córtalos por tu verdad. Voluntariamente sacrificaré a ti, alabaré tu nombre, oh Jehová, porque eres bueno, porque Él me ha librado de todas mis angustias. Mis ojos han visto la ruina de mis enemigos. Aleluya. Gracias, Señor. Yahweh es mi roé. Yahweh es mi roé. Nada me faltará. Y nada me faltará. Nada me faltará. Y nada me faltará. Yahweh es mi roé. Oh, Yahweh es mi roé. Mi alma renovará. Aleluya. Caminos de rectitud. Bendito eres, Abashía. Él me guiará. Él es nuestro pastor, Él nos sostiene, Él nos levanta. Padre, te entregamos nuestros corazones. Cree en nosotros un corazón limpio, que nada estorbe, que nada impida. Santifícanos, límpianos, Padre. Tú eres quien levanta, tú eres quien da fuerza, tú eres quien da firmeza. Tú eres quien levanta al hombre del polvo, del muladar, Padre. Guárdanos de toda trama del adversario. De todo lo que se levante en contra, ata al hombre fuerte, echa fuera las malicias, los demonios, todo lo que quiere estorbar, Dios mío, átalo en el nombre de Jesús. Por el poder de tu palabra, proclamamos la victoria y la sangre preciosa de Cristo, que nos limpia de toda inmundicia. Tu sangre nos redime, hemos sido lavados por medio de esa palabra poderosa, hemos sido transformados por medio de tu palabra y tu sangre nos limpia. Hemos nacido de nuevo en algo, en el agua y espíritu, Padre amado. Hemos reconocido, Jesús, que tú eres el Salvador y te reconocemos y te aceptamos y te confesamos y venimos delante de tu presencia y no nos cansamos de darte gracia, de confesar que contra ti hemos prevaricado y que necesitamos tu bondad y tu misericordia. Míranos con tus ojos de misericordia, Padre, danos fuerzas nuevas, aleluya, reconociendo que los corazones tienen que ser reparados con la ayuda del Eterno, reconociendo que usted guía nuestros pasos, aleluya, reconociendo que tú traes consuelo, que tú traes el crecimiento, que tú traes la madurez, aleluya. Ayúdanos a seguir creciendo en ti, de rectitud. Hay esperanza en Jesús. Aleluya. Yahweh es mi roé.
Vamos a estar clamando hoy por el crecimiento, y el crecimiento es algo que aún en la naturaleza, desde que estamos en el vientre de nuestras madres, ya vamos creciendo en lo espiritual también, y en toda la vida vamos creciendo. Aleluya. Bendito sea el nombre del Señor. Aún los líderes, aún las personas que por más estudios que tengan, van cada día aprendiendo, van creciendo. En todas las áreas el crecimiento es necesario, pero crecer en Cristo Jesús es más hermoso. Aleluya. Gracias, Padre. Aleluya. Saludos a todos. Shalom, shalom. La paz del Eterno en tu vida. Que el Eterno te bendiga. Que Dios te guarde. Que recibas la paz y el gozo. Que en el nombre de Jesús puedas ver el cumplimiento en tu vida. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Gracias, Señor. Así que hemos entendido que sin Dios no somos nada. Aleluya. Gracias, Señor. Aleluya. Así que necesitamos del Señor para crecer, porque sin Él nada somos. Sin Él nada. Sin Él yo nada soy. Yo soy de mi amado y Él es mío. Yo lo necesito. Él no necesita de mí. Sí, Señor. Filipenses 1:9. Esto es lo que pido en oración: que el amor de ustedes abunde cada vez más y más en conocimiento y en buen juicio. Sí, Señor, aleluya. Aquí estamos delante de tu presencia. Aquí estamos delante de ti. El crecimiento. Y pedimos en oración y venimos delante de ti. Limpia nuestros corazones. Ten rajamín, ten misericordia, ten clemencia, ten bondad. Hemos sido perversos. No somos dignos de salvación tan grande. No somos dignos de llamarnos tus hijos. Pero si quieres mirarnos con tus ojos de misericordia, tú eres santo. Nosotros somos tan pecadores, Padre amado. Pero por los méritos de tu Hijo amado Jesucristo, que nos limpia, que nos perdona. Dios mío, Abba. Sin ti nada soy. Nada somos sin Él. Colosenses 1:10. Vivan de manera digna del Señor, agradándole en todo. Esto implica dar fruto en toda buena obra, crecer en el conocimiento de Dios, y queremos crecer en ti. Padre, del árbol caído todo el mundo hace leña. De cuando un hermano cae todo el mundo se burla. Pero qué lindo es cuando tú levantas las manos. Qué lindo es cuando tú restauras, qué lindo es cuando tú nos levantas, cuando tú tienes misericordia, cuando tú nos ves con tus ojos de bondad, cuando damos fruto, cuando tú dices, eso es lo que quiero, que empieces a ser transformado, transformada. Yo quiero dar fruto digno de arrepentimiento, frutos lindos. Abashama, liba, soja. Aleluya. Santo Dios, ayúdame a dar frutos lindos. Por dentro y por fuera, crecer, abashala, abashoya, mahaya. Limpia, Padre amado. Límpianos, Jesús, aleluya. Limpia el corazón, aleluya. Limpia nuestros corazones, que demos frutos nuevos, Padre. Los que están demasiado maduros, que ya están al extremo de tan maduros, Padre. No, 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 queremos ser frutos. Comenzar de nuevo, Padre. Frutos lindos, limpios, bellos, por dentro, por fuera, sin gusano, sin podrición, aleluya. Gracias, Señor. Perdóname, perdóname, Jesús, perdónanos, perdona a tu iglesia, perdona a tu pueblo, perdónanos, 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 perdónanos. Nueva quiero ser.
Quiero ser nueva en Cristo Jesús. Aleluya, quiero crecer en tu presencia. Danos corazones limpios, renovados. Quiero ser nueva. 1 Tesalonicenses 4:1. Por lo demás, hermano, le pedimos encarecidamente en el nombre del Señor Jesús que sigan progresando en el modo de vivir que agrada a Dios, tal como lo aprendieron de nosotros. De hecho, ya lo están practicando. Qué hermoso que podamos proseguir aprendiendo. Perdónanos. Sí, Señor. Segunda de Pedro 1:5-6. Esfuércense por añadir a su fe virtud, a su virtud entendimiento, entendimiento dominio propio, el dominio propio constancia, la constancia devoción a Dios. Aleluya. Padre, clamamos, imparte virtud, imparte fe, imparte dominio propio, entendimiento, sabiduría, crecimiento, constancia, devoción a Dios. Padre, que anhelemos tu presencia. Sumérgenos, Padre. Abasa la basoja. Sopla. Sopla sobre mí. Sóplame. Sumérgeme. Dios sea Dios. Eres santo. Sopla sobre estos huesos. Y viviré. Sumérgeme. Crezcan en la gracia, en el conocimiento de nuestro Señor Salvador Jesucristo. A Él sea la gloria para siempre. Amén. Segunda de Pedro 3:18. Aleluya. Abba. Primera de Timoteo 4:15. Sean diligentes a estos asuntos. Entréguense llenos a ellos. De modo que todos puedan ver que están progresando, que progresemos en tu presencia, que busquemos tu rostro, que peleemos esta batalla de la fe, que usted ponga la hambre, la sed, el querer como el hacer, que podamos seguir, aleluya, mirando hacia ti, Padre. Sopla, sopla sobre estos huesos, sopla sobre estos huesos y viviremos. Abasha la vaca basanda, irra babasenda la basaya. La senda de los justos se asemeja a los primeros árboles de la aurora y el esplendor del aumento hasta que el día alcanza la plenitud. Proverbios 4:16. Sumérgenos, Padre Kadosh, que podamos seguir creciendo. Que podamos seguir creciendo. Que podamos seguir escalando. Así como el siervo brama. Así nosotros, aleluya, clamemos a ti, Dios eterno, con hambre, con sed, aleluya, sumérgenos, Padre. Y viviré, viviremos en el nombre de Jesús. Imparte shalom, imparte paz. Estamos en tus manos. Perdónanos, Padre. Perdónanos, Padre amado. Sin ti nada somos. Aleluya. Él nos da la fuerza. Gracias, Señor. Según de Tesalonicenses 1:3, hermanos, siempre debemos dar gracias a Dios por ustedes como es justo, porque su fe se acrecienta cada vez más y en cada uno de ustedes sigue abundando el amor hacia los otros. Nos presentamos delante de ti, Yahweh. Perdónanos, Padre. Límpianos, Señor. A mí, sí, Jesús, estoy
Eva, Sama, Kata, Yamasha. Límpianos, Padre. Límpiame. Limpia tu pueblo, tu iglesia. Límpianos. Ten misericordia de tu iglesia. Que podamos ser una iglesia viva. Que podamos ser esa iglesia en el fuego, llena de la presencia del Espíritu Santo, llena de amor, llena de gozo, de frutos lindos, aleluya. Que nuestros nombres sean inscritos en el libro de la vida y que sean borrados vuestras iniquidades, porque si alguno está en Cristo, nueva criatura es. Sigue moldeando. Sin ti nada soy. Limpia nuestros ojos, nuestros oídos, nuestra boca. Santifícanos en alma, cuerpo y espíritu. Nuestras manos sean santificadas, nuestros pies. Que nos conduzcamos en todas nuestras áreas hacia tu voluntad, servirte, aferrados a la fe, a servirte. Perdónanos, Señor, si nos hemos desviado, si hemos hecho lo malo delante de tus ojos, porque es que nada te es oculto. Si te hemos desagradado, si ha salido algo, si hemos reaccionado, cualquier actitud, cualquier comportamiento, conducta, cualquier escena, cualquier momento difícil, expresión, Padre, los que están tristes, los que están llorando, los que tienen problemas, los que están clamando, restaura, pelea, obra, oh Señor, los que están pidiendo un milagro, los que están, Dios mío, pidiéndote en rajamín de mí, ten compasión, perdónanos, Padre, que contra ti hemos prevaricado, aleluya, abasha la vasalla, que podamos seguir creciendo en todas las áreas. En todas las áreas, en todas las áreas. Padre, cubre nuestras emociones, nuestros sentimientos. Sánanos, Dios mío. Te pedimos perdón. Tú tienes el control absoluto. Nuestra casa, nuestros hijos, nuestra familia, el matrimonio, los hogares, el ministerio, la obra, lo que tú has puesto, las responsabilidades, los trabajos, todo lo que tú le has dado, has bendecido a los hermanos y al pueblo creyente. Dios mío, los ponemos en tus manos. Aleluya. Gracias, Hashem. Queremos ser nuevos, renovados, nuevos, nuevecita, nuevecita quiero ser. Nuevo, nuevecito, nueva delante de tu presencia, hazme de nuevo. Alfarero, si tienes que moldearme, alfarero, si tienes que rompernos, dígale al alfarero, yo quiero que tú trabajes en mi vida, yo quiero que tú hagas algo en mi vida, aleluya. Cree que si lo pides y lo anhelas, nueva quiero ser, oh nueva. Nueva, nuevecita, nuevecita, quiero ser delante de tu presencia. Nueva, hazme completa para ti. Abasha la vasalla. Name. Restaura, Padre. Ordena mis caminos, mi senda. Ordena los caminos de mis hermanos, el pueblo, la iglesia, la necesidad. Los creyentes, los hermanos en la fe, no importando el lugar y la distancia. Proclamo esa chalón sobre Israel. Perdona a tu pueblo Israel. Perdónanos, Padre. Ten misericordia. Ten misericordia del pueblo creyente. Del pueblo que te ha amado, te ha confesado. Avívanos en ti, Padre amado. Queremos ser nuevos. Yes. Abashala katamashara bakaya. Urra bababa samaya. Eshala katane mestere bestaya. Ushara bakenda la vasaya. Desciende sobre mi vida. Desciende sobre mis hermanos. Alcanza, toca sus hogares. Envía shalom. Envía tu bendición. Empieza a romper las cadenas. Empieza a sacar las piedras, el obstáculo. Ese monte se mueve. Lo que está estorbando. Lo que quiera detener y pon alegría. Imparte la paz. Imparte shalom. Imparte restauración. Levantamiento. Padre, ese justo cayere no quedará postrado. Jehová, tú lo levantas. Tú levantas
levantas al débil, Dios mío. Transforma, cambia, limpia, Padre Santo. Contra ti hemos pecado, hemos prevaricado, hemos hecho lo malo delante de tus ojos. Nos depositamos en tus manos, Kadosh, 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 Kadosh. Sopla, sopla, sopla. Aba, que amaso debe sana. Levanta los muros, levántanos, sumérgenos, Padre, en tu presencia. Que se rompan las cadenas, que se pudran las cadenas del diablo en el nombre de Jesús. Y que la presencia del Espíritu Divino fluya. Gracias, Jesús. Oh, gracias, Jesús. Todo lo podemos en ti, Jesucristo. Tu iglesia es una iglesia viva, una iglesia que confía, una iglesia que se levanta no con las fuerzas humanas, sino con el poder de tu Santo Espíritu. Y cuando venimos ante tu presencia y te pedimos, sumérgenos. Sí, Señor. Sopla, aviva el fuego, aviva el fuego. Sí, amado. Shalakata yama shalahaya. Urrabababashana. Dos, sopla sobre este hueso y viviré. Aleluya, amado mío, el que me levanta, el que levanta a su pueblo, a toda iglesia, a todos que han sido redimidos por la sangre del Cordero. Aleluya, aquel que le ha dicho: te acepto, te confieso, eres mi amado. Eres mi amado, Abasharabasaya. Bendito, bendito el que me sostiene. Bendito el que me levanta. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Gracias a Dios, aleluya, gloria a Dios. Bendito el que vive para siempre. Grande eres, aleluya. Oh, qué lindo, aleluya. Estamos delante de tu presencia, Padre. Estamos delante de tu presencia. Estamos delante de tu presencia. Te pedimos la presencia de Ruach. Aleluya. Llena mi vida. Llena mi alma. Llena mi sed, Yeshua. Llena mi sed, aleluya. Abasara, abasanda. Aleluya. Gracias, Elohim. Cúbrenos bajo la sombra omnipotente. Abashenda, Abashama. Yahweh. Yahweh. Llena mi vida. Dile que te llene de su presencia. Aleluya. Llena mi ser, aleluya, que seamos transformados, que Yahweh llene nuestras vidas. Sí, Señor, aleluya, mi alma, llena mi ser, Señor, y revisenda la vasaya. Ay, qué lindo. Que nos llene de su chequina, Abasama. Ay, con tu rúa, lléname con tu emuná. Sarebesheda, Abasama, haya. Levántanos con el poder de tu Santo Espíritu. Aviva tu fuego, aviva tu fuego, aviva el fuego. Lléname, lléname, llena, llena esta vasija, llena tu vasija, llena tu pueblo con tu chequina, con tu rúa, con tu emuná, abasoja, liba, shanda, liba, sarabacaya. Llénanos, Padre amado, empieza a romper cadena, llévate el desánimo, llévate el cansancio, llévate la dolencia, llévate la pereza, llévate los problemas, llévate las inquietudes, llévate las situaciones, llévate la turbación, llévate lo que aqueja, lleva lo que cansa, llévate, Padre amado, le decimos a ese monte que se mueva, lo que está deteniendo a mis hermanos, lo que está haciendo fuerza con tu pueblo, lo que está violentándonos, Padre,
en todas las áreas estamos siendo procesados. Nos depositamos en tus manos, alfarero. Es que sin ti nada somos. Llénanos, Padre, con tu chequina. Llénanos con tu rúa. Llénanos con tu emuná. Llénanos, Saba, Sara, Catara, Basenda, Reba, Socaya. Rababase, Sanamaya, Mahaya. Usamana Macamba Rabasaya, métete en mi corazón, métete en lo más profundo, métete ahí, Dios mío, abaki, a nuestro shereke, que quiere de esta mañana más shanahaya, urrababasaya, urrababaki, alabashamaya masaya, ora, Padre, levanta los muros, levanta al débil. Levanta aquel que está sufriendo. Shama katama shalaba shalahaya. Rababa Ay, llénanos, papá. Llénanos con tu presencia. Llénanos con tu presencia. Llénanos con tu presencia. Llénanos, sakaya raba shalaba sal. Mamá Maquia Mesherehaya, levanta los muros del caído, aquel que está batido, aquel que necesita un abrazo, aquel que necesita un te amo, aquel que necesita una palabra de vida y de esperanza. Sana Mesherehaya, Liba Shai, Uman Shokia, Liba Shama Sharabashalaya. Gracias, Padre, gracias por tu presencia. Ay, Yahweh, porque tú nos llenas, Padre. Oh, gloria a Dios, Padre. Tú nos rechazas la oración de tu Hijo. Tú eres Cordero de Dios. Aleluya, gloria a Dios. Oh, Rabashenda, la vasalla. Eres Kadosh, Yahweh. Eres Kadosh, Yahweh. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, don, aleluya. Oh, te salto, Elohim. Ay, te salto. Envía ángeles, malajín, los malá. Cúbrenos, Padre. Desciende, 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 desciende tu presencia. Aviva el fuego sobre tu iglesia. Las almas de nuestra milicia no son carnales, sino poderosas en Dios para derribar fortaleza. Aleluya. Las puertas del infierno no prevalecen contra la iglesia de Jesucristo. Que seamos esa iglesia revestida que espera el amado. Limpia nuestras vestiduras. Limpia nuestras vestiduras sin mancha, sin estruje, Padre. Ayúdanos, Padre Santo. Aleluya. Cúbrenos de la cabeza a los pies. Reprende al diablo, los demonios, lo que está haciendo fuerza, lo que está violentando, lo que está, Dios mío, arriesgándonos, Padre. Cúbreme por el poder de tu Espíritu Santo. Afirma mi senda, abashalaba soja. Afirma mis caminos. Líbranos de las tramas del diablo, de todo poder diabólico, destructivo. Envía ángeles, Padre Santo. Eres Kadosh Adonai, aleluya. Eres digno de ser alabado. Restaura, repara, fortalece. Mira los matrimonios, Señor. Mira las familia, nuestros hijos, nuestros hogares. Mira el pueblo creyente, Dios mío, que está luchando, que está batallando sus empleos, su familia, su hogar, su matrimonio, las deudas, las finanzas, lo que está sucediendo en cada país donde ellos habitan, Padre, las batallas que tienen, Dios mío, ante tu presencia. Presentamos, Dios mío, todas las peticiones que ellos tienen delante de ti, Dios mío. Ayúdalos, Padre. Tú eres poderoso. Tú eres quien abres puertas. Tú eres quien abres caminos. Aleluya. Ayúdalos en medio de todo. A que ellos puedan ver tus promesas. A que ellos puedan ver más allá, Dios mío. En el nombre poderoso de Jesús. Aleluya. Oh, gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias, Dios. Habita nuestras vidas, Señor. Ven a disfrutar. Eres adorado en este lugar. Aleluya. Visítanos, Padre, por medio de este canal. Aleluya. Que tú te glorifiques. Alcanza. Toca los corazones.
toca la familia, alcánzalo, dale fuerza a mis hermanos, ayúdalos, Padre amado, bendice cada ministerio, el pueblo creyente. Mira a los pastores, levanta las manos los pastores. Mira a los que están atravesando lucha. Mira los nuevos templos, los hermanos que están abriendo nuevos templos, los ministerios que se están levantando, los jóvenes que se están levantando a predicar, los niños que están predicando tu palabra. Ayúdalos, Padre Santo. Ayúdanos a perseverar, Padre. Queremos ser tus hijos, Padre. Aleluya. Oh, tus ruas acodes queremos. Queremos el ruas acodes en nuestras vidas. Más que todo queremos tu presencia y que nuestro nombre esté inscrito en el libro de la vida. Padre, que es lo más importante. Desciende, que podamos crecer, que podamos vencer, que podamos avanzar. Porque en tu presencia hay plenitud de gozo. Avívanos, Sharakata Yamashala Basaya. Ushamaya. Oh, llénanos, papá. Llénanos, Padre. Llénanos, Padre. Llénanos, Padre Santo. Sí, Señor. Estamos escuchando tu voz, amado. Obedeciendo a tu llamado. Sí, Jesús, a batalla. Sí, Señor. Qué lindo Dios. Queremos tu rúa. Queremos tu espíritu. Queremos tu Espíritu Santo en nuestras vidas. Queremos tu presencia. Queremos caminar, amado mío. Y en obediencia, crecer, avanzar. Ay, llénanos, aviva el fuego. Aviva el fuego, rabashatatarabashalabashoja. Avívanos. Desciende, desciende, desciende con el poder de tu Espíritu Santo. Padre, sana a los enfermos. Aquellos que quieras sanar, Padre, en el nombre de Jesús, sana al que quieras sanar, hágase tu voluntad. Al que quieras bendecir, bendícelo. Al que quieras suplirle lo que necesita, suple, Padre, en el nombre de Jesús. Aquel que necesita un abrazo, dale el abrazo, pasa el consuelo, pasa el bálsamo, toca nuestros corazones, danos paz. Nos rendimos delante de tu presencia porque queremos crecer. Padre, queremos dar frutos lindos, no podridos, no dañados, no tan tan maduros que se pudran, aleluya. No tan llenos que se pudran, abashakatarabashakai. Qué lindo Dios, aleluya. Yes. Ay, mi alma te adora, amado mío. Eres adorado, aleluya. Más que todo, queremos tu rúa. Queremos la presencia, el Espíritu Santo. Queremos tu presencia en nuestras vidas, entre la Shalom. Oh, Padre, invitamos al Rey de Gloria a nuestras vidas, a nuestro hogar. Ay, Padre, que tú cenes con nosotros. Que nosotros caminemos y ahí tú estés. Que nosotros andemos y ahí tú estés. Que nosotros fregando y cocinando y limpiando, haciendo los deberes que haceros y ahí tú estés. Que aún en nuestra habitación ahí durmamos, ahí en tu presencia. Padre, gracias que nos has regalado un día más de vida. Abashenda, qué misericordia tú has tenido con nosotros, Padre. Que siendo nosotros tan perversos, tú nos miras con misericordia. Gracias, Señor, apasiónanos. Padre, aviva el fuego sobre tu pueblo. Mira los concilios que se han dañado, Padre. Que muchos se vuelvan a ti y se arrepientan. Los que se han desviado de tu palabra, los que han apostatado, los que están predicando un falso evangelio. Sabemos que todo esto es necesario que acontezca. Pero hay un remanente fiel, Padre. Mira a los pequeñitos que están allí buscándote, que te están sirviendo y que quieren servirte en espíritu, en verdad. Glorifícate, Padre amado. Ayuda a tu pueblo. Ayúdalos, Padre Dios amado. Bendito sea el nombre del Señor. Bendito, aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Señor.
Oh, gloria a Dios, aleluya. Bendito sea el nombre del Señor. Oh, grande eres, Señor. Gracias, Señor. Shalom, shalom, que podamos seguir creciendo.